Cina ujan sing kamu. Basang. Basang. Lagi penyeruannya ngerti, penyeruannya. Kasih. Kasih lagi dia ni. Oh, uli joh, uli Tampaksiring. Tampaksiring. Iya, boleh jadi tadi, ya, tanya, saking Tampaksiring. Tampaksiring. Tumbén, modél kéné. Ini madan semampai. Semampai. Semeter tak sampai. Tapi banyak hidup ini. Mriki, mriki nampaknya loh, ampun, ada yang pojok. Yuk, terima kasih. Jero. Jero, saking Banjar Menuju Sini. Tuh, di kulit nih. Kayak motor bangun ada nggak lega gitu. Apa nih? Ini kan ya. Oh, bangun niki. Kan semampai niki. Yén banyak tegeh, main kak nyingal, main. Ayo, main kak, di mana, Boyo, main? Mau singal, main kak. Mang tegeh, dek, main kak. Itu cara. Yén lagi main oyo apa? Cek, cek, aduh, ini, ini. Ini dah. Pasti sing mau bonceng. Jadi lawan. Iya, nak ngekeras dari situ, nih. Yo, ini cicing lagi ini kenapa? Yo. Yo, yo. Eh, cewek jalan. Kamu tak kuat sekarang, yuk. Tuh, dia kena kali rasa bener nepuk tumén, nepuk nak jegég, jegég. Ini dah jegég, jegég. Bunga sedang kembang. Pasti ini malah kelas 4 SD, yo. Kelas 5. Kelas 5. Wéh, munyi apa dong kelas 5? Ini kalau lah. Adi kita di hilang je kita, yo. Kan gadget. Oh, sing nuntut tadi ya. Uji rayu. Nah, ini. Yang sing rayu kesempatan. Yang rayu pas cucu. Yang yuang, yang yuang. Sing, yang yuang. Yo, cakap bang, ne muani mati. Jangan sih, jangan padahal begitu, bercek nengil. Oh, nengil orang. Siap. Kalau jijik sekarang batu. Nama tagihan sekarang atau Gusti? Lah, ketok tangan siang apa, gimana? Nguda kéné rasané, tumbén tiang nepukin anak kéné. Wis sing gampang, wis sing lalu, bro. Lalu, lalu. Ini, ini, ini pakai setek. Nah, kau nih ngayu. Ben ngayu. Genyo manis aginé, néna wéna beli kasmaran. Loh, loh, kita juga beli sih gitu. Apa tuh bingung ya nih? Makelor, makedor, pating sih gitu. Uga ngono nak gelem kan? Nak sedro gitu. Karena yang gaé di sini bayangan. Ngurus nak gelem kan? Ben kiri ke sana, ben kiri ke semua. Jadi mumpung kesempatan dalam kesempitan, ketemu di Banjar Semo. Eh, udah dah. Semo. Di Banjar Semo. Memang takon nih ya. Nyén kan deh. Nah, dia apa begini? Ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun, ampun. Berarti barang hebat, so. Ané mesti bilang, ané sedikit nih, nah. Nyén lah bagiané titiang. Ah, masa titiang? Nih ya, cekel dulu layu. Nyén lah ngoné. Gusti, bukan Gusti. Inong indeng kepala lima, inong gading sing. Apa tuh? Nah, ci rayu, cacing, sok rayu, ci. Tapi yang mau cucu ni. Yan adi upamayang dia. Yan adi upamayang beli sing kéto. Kadi sekar cempaka kuning. Iya, indah nang lianti. Sangat besar aku cempaka kuning itu ya, Bang. Dot bali. Yan paksa yang beli mengalah. Pangulungan beli lampung. Mungkin carané panggil pengiran déwék. Ibu nu. Ibu mah siapa lagi? Inggih, Rakyatnya. Ada, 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 ada. Dong, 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 dong. kayu niki yang bicara niki. Oh, polisi jegég nyeloleh lagi. Nyai. Nih. Nah, kalau sabuan, Nyai, manis dengan kau minjam, Nyai. Ya, kalau jawab, di pondok ada di cicing impor tuh. Kawan. Di kita jawab. Boleh, boleh. Nyam kucing. Kasihan lagi. Adi matangko, jeblogi. Hei, patah. Hei. Tak bunuh kau. Jangan. Jadi gede tenang memang ya. Tapi sudah nyonyo lagi. Apa itu? Wani. Oh. Hei. Lihat nista ye. Salah-salah saya makan ini, saya makan. Kaki dipakai pengeter. Nenu asangne hidup, angkane mulai-mulai mai. Jadi kita akan matanya lagi sebenarnya. Ini mesah, oke, oke. Jangan ngawani. Geng, geng. Dongé, uli menyet, uli kijang, dongé anak buah kijang lagi. Eh, Mas Jan, paling mau tamu itu dia Jangmawati. Akhirnya napi ketujuanipun? Apa ketujuan? Dok, ini kalau pengen pakaian bersih, laki-laki, aku tidak senang. Uli jadi sebelah sana oleh memorial, uli makan di ulung cicing dan mati dong suka. Itu laki udah sampai. Bilang di puri, Ida Sang Prabu, terus leres kaki Sultan. Dari tukaran pakai band, main, leliping, ada leliping. Kakek ni patihnya, abang ni patih. Sudah sana seteres. Loh, main ni ada jalan mati. Loh, jalan nyawatan ni kok mulai, mas jegeg lagi. Itu kan kedua lagi. Ada, dia ada rabi. Dua, dua ya tadi, dua. Ni si kamu terkeset. Begini. Isi menutup. Vitamin. Jadi, ini, boneka kematian. Ida Sang Prabu. Kalau ada yang tangan yuk, ketua ini ambil. Apa wangi anjing? Kan gitu nanti, Bang. Eh, boleh, boleh, tanaman, ngurus, ngurus 10. Pantau nih gue nggak enak. Eh, nyawa, nyawa, jangan ini, kepala, burung itu kita lagi. Aneh, gawati. Ingat kembali. Ini di tahun ini, saksi itu. Eh, kancut yang ini jauh, Ki. Kancut ini. Wah, cicing berenang, ya. Oke, Tuan. Ini, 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 terang. Masih. Ini ya. Beng-bengan kupingnya iya tuh. Masih ngalah-ngalah sama macan di Badaso. Eh, di apa? Di Badaso. Alek bos gila. Rem beriaki. Bos sakti ni mau nyamar sakit. Telepon patih di sana. Ni yang masuk ke balik. Bos sakti dia ini. Ayo, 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 enak banget, punah hawi sebentar. Kasih nanti bunyi. Dari, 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 dari. Dari, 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 dari. Oke. Yang sing nak aneh bukan kedesak, Gusti. Kasih peduli. Kasih peduli lu. Apa aku bilang? Pak. Gusti Patih Sudarsana. Né, nah, Pak Gusti Patih Sudarsana. Nah, Pak Tawang. Kéngkén itu gini. Ada. Ya, kalian. Ada yang mau tidak? Di jamu ménjé itu. Di jamu lagi. Don, nu mau gopo jelema. Bila perlu, asuhan saling. Yén mirip mabuk, uli sésan, ban melatah, ulian beli, ulian kinkin, ceng. Sehen lucu. Langsung nanti. Seng, seng, seng. Abang bilang, "Wah, itu."